Nā, ki te whutupōro, kua whakaingoa a Tā Gordon Titchens i tana kapa takiwhitu mō te mutunga o tēnei tau me te tou hou e tū mai nei. Koinei hoki te kapa ka haere ki te Taumāhekeheke kia ka tū ki Rio, ā, tokowhitu ngā uri Māori kei roto. I whakaingoatia hoki he kaihautū hou me ētahi kaitākaro nō te kapa Ōpango. Anei rā a Raniera Harrison. He tira takiwhitu hou ko ōna whetū e rewa ake nei. I take each campaign as it comes is, is to, to win a World Cup and uh, yeah, so I, I just the sevens just came at, at this sort of time because it sort of had to. It was just one of, it's just the timing thing. Ko Liam Messam te ingoa whai rongonui Māori ki te kapa takiwhitu o te motu. Ehara ia i te manuhiri ki tēnei kapa, e rua ōna mētara koura ki ngā whakataetae hoa whenua, 2006, 2010. No, I'm, I'm just going to do, do uh, sevens. I think the, the younger boys, they can, can do, do both of their, their bodies, but uh, yeah, once you hit over that 30 mark, bro, you got to be a bit smarter and, and look after the body a bit better. E whai urunga ana hoki a Sonny Bill Williams e rua ngā toki Ōpango e whakahihiko ana i ngā mātā puputu o te kapa, pēnei me Beauden Waaka i whakaingoatia i te rā nei. Really exciting actually, um, being a young fella growing up in Ruatoki and watching these sort of players on TV and just thinking to myself, ah, wish I could be be playing alongside them or be like them one day. E rangitāmirohia ana ngā whetū Ōpango ki a Waaka, koinei te kapa ā-motu tuarua i whai urunga ai te tuākana teina Ioane i ngā marama e ono. Katoa katoa tokowhitu ngā kaitākaro whakapapa Māori e whai wāhi ana. To have seven Māori Māori boys um, in the seven squad is, is, is pretty cool. As a kid, you know, you've always wanted to go and compete at the Olympics and to have an opportunity like that, um, to try and fight for a spot in the Rio team um, would be a dream come true, I guess. Mā Scott Curry te kapa e hautū, i Ōpango takiwhitu tōna ihu mō te wā tuatahi i te tau 2010, i ārahi hoki i te kapa i te korenga o DJ Forbes. Having the potential for some, some All Blacks and Super Rugby guys to come through um, is always exciting for us players um, that have been there for a while, a while now. Mā rātou hoki e hāpai ngā manako mētara koura hei ngā Orimpia a tērā tau. The best sportsmen um, ever have been Olympians, so you know that's the reason why I'm giving myself, I'm going full time sevens to give myself every chance possible to uh, make the squad, which is going to be a tough challenge. Ka mutu ka tāpirihia ētahi kaitākaro anō ki tēnei kapa hei tōna raurangi. Raniera Harrison, Te Karere.